Ah, beko ko, Mamak. Ha, kan. Ko yo namonyo ambo tantu, yo Mamak nan tampek pegangan ambo yo datang ambo kamari. Ah, iyo. Ah, iyo dek namonyo bakecek tadi, umua lah batambah. Nah, jadi caliak-mancaliak ambo ka nan lain, eh. Rasonyo yo nan di awak juo nan katuju di ambo. Nan di awak baa kini kah? Nah, yo kan itu. Yo, namonyo, kalau ambo, ayah ambo baradiak kakak jo Si Ujang. Iyo, baradiak kakaknyo jo nan padusi beko, eh. Hah? Ha. Jadi, ambo caliak-caliak inyo dibandiangkan nan lain, agamonyo lai elok. Ha, tu. Kok disabuik-sabuik kan iyo baa namonyo tu, ah. Katuju dek kamanakan gitu. Ah, itulah kiro-kiro di amak. Jadi, daripado lapeh ka nan lain, rancaklah ka nan di awak, yo kan baitu, ah. Ko agak mandangiang tarimo amak tu makan. Itu batetele kan namo nah. Iyo tu baa di amak leh, mangkonyo dek barek co itulah ambo mintak wakatu amak kamari kan. Ndak ado dek kan nampak nan di lua leh. Nan di dalam juo kan caliak-caliak. Lah bakencak dari sinan kamari di amak ko, eh. Iyo nampaknyo yo inyo juo nan katuju baitu, ah. Ah, tunggu lalu kan, eh. Itu barek masalah kan model itu tu nah. Ndak amuah kan model-model itu di lua kan harus cari. Awak laki-laki kalua mancari, jan ka dalam juo kan cari. Iyonyo bakecek tadi, daripado disalamakan dek urang, rancaklah awak manyalamatkan di amak. Iyo, tapi jan dari awak nan masuak ka dalam, kalua. Ndak bakambang-kambang awak beko tu kan. Ah, ndak katuju dek amak kan model itu tu. Iyo kan di agamo ndak salah dek amak tu. Ai, jan di agamo kan sabuik kini ko dulu, nan di adaik awak kini ko dulu. Ha. Ndak bisa kan model itu tu dah. Iyo, kalau yang namonyo adek awak ko kan basandi jo sarak, Mamak. Batua. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Iyo, Buya. Ya. Dari ma Buya tadi? Itulah, nampak Sutan baduo duduak sadang asik bana. Ya, duduaklah dulu, Buya. Buliahlah sato duduak ciek. Eh, duduak dulu, Buya. Nah, insyaallah, iko kamanakan Buya, nah, insyaallah. Ya. Beko yo basyukur bana. Carito mamak panakan ka? Ayo tarang ari Buya tadi. Sebiang-sebiang sajo. Masya Allah. Ai, ko sabananyo dek kebetulan Buya lai ado, eh. Ya. Yo kan itu niat ambo, Buya. Ambo lapor ka mamak ambo, yo kok pembahasan ko yo agak barek mah, Buya. Ha, apo tu? Itu mangkonyo ambo baok mamak ambo ka tapi aia ko, eh. Yo buliah agak sajuak juo pikiran baliau kan baitu. Ya. Nah, yo kok di adek awak yo talarang mah, Buya. Ha, tu. Ayah ambo baradiak kakak jo calon nan ka ambo anu ko ah. Oh, baitu. Ha. Jadi? Jadi, agamonyo elok di Buya. Daripado lapeh ka nan lain, rancaklah ambo kan baitu. Nah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, di mamak ambo yo liau patagak juo adek ko kan. Jadi, tu cari karajo ang tu mah kan baitu, cek baliau. Nyo baa manuruik adaik tu? Ndak buliah dah? Samo itu dah, Buya. Oh, ndak buliah dah. Ya, ndak bisa masuak ka dalam tu, kalua kito mancari. Iyo, iyo. Hanyo basikareh juo. Iyo, iyo. Ya, nan di awak kan baitu, Buya. Salagi lai agamo ndak malarang, di Sutan yo Sutan ikuik, Buya. Ah, iyo. Ha. Ni, jadi bukan indak ado di nan lua, Buya. Nan di lua yo sambuah. Cuman bakecek tadi, ko nan di palupuak mato nan nampak ko, Buya, elok agamonyo. Iyo, batua, batua. Ha, tantu awak ka mamiliah ko, tantu iyo nan elok agamo, Buya. Batua, batua. Dek tarang ajo kaji Buya di Sutan kan baitu. Untuak mamiliah ko, iyo ado ampek baitu, eh. Iyo. Tapi di antaro nan ampek tu kan piliah agamo nan anu. Batua, batua. Ha, mangkonyo ambo datangilah mak ambo. Aliau liau patagan tu, ang cari karajo, ang ko masalah adek ndak bisa nganu doh, ceknyo. Baa tibo, Buya, buliah bisa lo ambo badamai jo mamak ambo ko, Buya. Jadi, baitulah, yo, kalau liau buliah ambo sato ko, ah. Jadi, tarang-tarang lo masalah agamo jo adaik tadi mah. Ah, iyo, iyo, iyo. Masuak ambo ko, ah. Iyo, batua. Jadi, sabalum wak bahas itu, tantu wak bahas dulu masalah agamo jo adaik ko, eh. Iyo, batua. Ah, kalau buliah batanyo ambo ko, ah. Mentaati Allah dan Rasul tu wajib atau indak tu? Wajib, Buya. Wajib tu. Wajib. Wajib. Dapek pahalo apo indak? Yo. Bah, iyolah. Sapakat awak ko, ah. Sapakat ambo, Buya. Ha. Manyalisihi Allah dan Rasulnyo tu haram apo indak? Haram, Buya. Haram. Kalau awak salisihi, bah? Badoso kito. Badoso. Badoso. Ha. Kini awak pindah pertanyaannyo ka adat lai. Mentaati adat itu wajib apo indak? Indak wajib, Buya. Oh, kalau di kito wajib tu, Buya. Ha. Kalau bakecek ndak wajib lah, salasai tu. Kalau kecek wajib, bapahalo apo indak? Ah, bisa jadi, Buya, eh. Bisa jadi, ya. Iyo. Iyo. Ha, kok bapahalo, sia nan ka magiah pahalo? Ha, iko pertanyaannyo. Iyo, agak tagalak, Bos, Sutan tadi, Buya. Tunggu dulu. Jadi, kemudian manyalisihi adat ko haram apa indak? Ndak haram doh, Buya. Ndak haram doh. Kalau itu ndak lo badoso. Ndak lo doso doh, Buya. Nah, tu. Jadi, nah, sebagai urang beriman, mana awak pilih? Mentaati Allah dan Rasul-Nya atau mentaati adat istiadat? Kalau ka itu nan ka Buya sabuik, tantu ambo mamiliah syariat, Buya. Ah, iyo. Cuman dipandang dek masyarakat, bakecek mamak ambo, buruak ambo, Buya. Ya. Ndak ado nan lain lai. Ha, ya. Biko. Jadi, baiko, Sutan, ya. Dalam masalah baiak dan buruak ko, ado yang diatur oleh syariat. Ha. Kalau lah diatur oleh syariat, maka awak harus pacik nan syariat ko. Ndak ado tawarnyo. Ndak bisa diskon. Ya. Baiak dan buruak tu kalau ado aturannyo dalam syariat, iko halal, iko haram, iko baiak, iko buruak. Ha, aturan syariat nan awak pacik. Ya. Ndak ado, Ustaz? Ndak. Ah, makonyo itu nan ka ambo tanyo dulu ka mamak ambo ko, Buya. Pasal bara di adat ko ambo nan talarang, Buya. Ya. Jadi, iko kan masalah mahram namonyo ko. Kalau dalam agamo awak ko namonyo masalah mahram. Urang acok manyabuiknyo muhrim. Sabananyo tu istilah yang salah tu. Muhrim itu orang yang berihram untuk haji atau umrah. Kalau yang iko ko yang dilarang atau diharamkan manikahinyo itu namonyo mahram. Nah, dan mahram ko istilah agamo awak. Tentu kalau istilahnyo awak pakai, nah, aturan istilah ko, kandungan istilah ko sesuai dengan agamo awak pulo. Iyo. Ha, ndak buliah awak rombak doh. Oh, gitu. Karano apo? Partamo, iko aturan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Allah yang menentukan halal dan haram. Ndak buliah awak merubah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang Allah halalkan, ndak boleh kita haramkan, dan yang Allah haramkan, ndak boleh kita halalkan. Kecuali ado aturannyo, ado syariatnyo. Iyo. Mako ndak buliah. Misalnyo, bangkai. Bangkai itu haram. Tapi kondisi terpaksa, boleh. Itu bukan awak yang menghalalkan, tapi memang syariat pun menghalalkan seperti itu. Iyo. Ya. Nah, dalam masalah mahram ko, memang banyak ko. Ya, yang beberapa hal yang babeda jo aturan agamo, yang seharusnya aturan agamo ko diikuti. Jadi, karano apo? Baa nan adat awak, Buya? Ya. Karano bitu mah, ciek lai Sutan. Baa kok bitu? Karano Allah berhak mengatur awak. Oh, iyolah. Awak ko makhluk Allah. Allah yang menciptakan awak mah, Buya? Allah yang menciptakan ko laki-laki, ko padusi. Ya. Kemudian Allah pula membuat aturan pernikahan. Ya. Nah, itu harus duduak dulu. Kalau lah paham awak ko, nyo agak mudah beko manarimo mah. Ha. Kan lah paham kiro-kiro baa kok harus hukum Allah tu nan awak. Ya, syariat Allah yang awak patuhi. Iya, iya. Ya, tadi tanyo jawab ambo tentang wajib mentaati Allah dan Rasul-Nya tu, itulah memberi gambaran, gambaran tu. Iya. Nah, jadi mahram ko lah ado ketentuan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, dari nasab itu ado tujuah yang berhubungan darah tadi, itu ado tujuah. Tujuah urang, tujuah jenis, tujuah jenis yang iko mahram awak. Ah, tu. Berarti lah di lua itu, ya. Buliah. Ah, beko awak caliak lu. Pokoknyo awak kaji ko ciek-ciek lu. Iya, iya, iya. Masuaknyo iko ko ka dalam salah satu atau indak. Ah, itu nan ka ambo danga, Buya. Penting. Jadi, mako dibuka. Kalau rancaknyo awak yo buka Al-Quran. Ah, surah An-Nisa tu, surah An-Nisa ayat 22 ko nan ka jadi poin awak. Poin, ya, Buya, ya. Jadi, perlu awak catat tadi kan adat ko nan keceknyo ayahnyo badunsanak, tu anaknyo ndak buliah nikah dah kan, keceknyo sadarah kan. Ya. Kan, itu nyo. Beko awak timbang dengan iko. Karano kalau awak lah basalisiah, awak harus kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Nah, itu perintah tu. Kalau urang beriman ko nyo, "Sami'na wa ata'na." Kami mendengar, kami taat. Ha, ndak ado tapi ka tapi ajo lah. Bilo ka tangah, tapi ka tapi juo. Ha, tu. Ha? Ha, jadi, dalam ayat iko Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan ko. Tapi yang awak bahas kini yang berkaitan dengan poin awak sajo ko. Iyo, kalau Buya. Dibaco sadonyo ko panjang. Panjang, Buya. Nah, "Hurrimat alaikum ummahatukum." Satu. Diharamkan atas kalian, para lelaki, ibu-ibu kalian. Berarti ibu tu mahram awak. Iyo, iyo, iyo. Yo. Ciek tu lah. Itu, ya. Ciek baru. Nan kaduo, Ibu. Wa banatukum, anak perempuan kalian. Yo, anak kanduang. Anak kanduang awak. Anak kanduang awak. Anak angkek ndak masuak doh. Yo. Ya, ya. Nah, karano pada hakikatnyo nyo ndak anak tu doh. Yo. Nah, yang kaduo ko. Wa akhawatukum, saudari-saudari kalian. Baik kakak awak tu, adiak awak. Saudari ko, baik nan kanduang, saayah saibu, saayah samande, Ya. atau saayah sajo, atau samande sajo. Ha, kan dipaham samande sajo, kok mungkin maningga ayah awak, ya, atau bacarai ko, nauzubillah, ya. Kemudian ibu awak manikah dengan yang lain. Yang lain, tu ado anak padusi di situ, tu dunsanak saudari awak tu. Jadi nan kanduang, nan saayah, atau nan saibu, itu haram dinikahi. Saudari padusi awak. Ya. Nah, gitu. Kemudian, ya, kan lah tigo tu. Ya, tigo baru, Buya. Ibu. Ibu. Anak perempuan. Anak perempuan. Saudara perempuan. Saudari perempuan. Saudari perempuan. Ah, tu. Wa ammatukum. Yaitu ammat ko bibi, tapi nyo saudari ayah awak. Misalnyo awak punyo ayah. Ya. Ayah awak ko punyo dunsanak. Padusi. Oh, iya. Padusi, baik kanduang atau saayah atau saibu. Ha, itu Nan bibi tadi mah, ya? Bibi mah, ya. Nan bibi tadi ndak anaknyo dah. Ndak, bibi mah saudara ayah awak, baik saudara kanduang ayah awak, ataupun saayah sajo jo ayah awak, atau saibu jo ayah awak. Induak bako kalau di awak ada, ah. Iyo. Sanak dari ayah mah, ya? Pokoknyo nyo kaitannyo tigo tu. Iyo. Kanduang, kok ndak tu saayah, kok ndak saibu. Saibu. Nah, kalau sarumah gadang ndak masuak tu. Iyo, batua. Karano nyo lah lain ayahnyo dah, ya. Iyo, batua. Tu ah. Lah lain ibunyo. Ya. Nah. Lah ampek tu, Buya. Lah ampek tu ah. Iyo. Kemudian wa khalatukum, bibi-bibi atau saudari ibu kalian. Ibu awak punyo adiak, punyo kakak, ya, kanduang. Kanduang, ya, saudari ibu. Baik, ya. Saibu, saayah. Saibu, saayah. Kanduang, saayah, saibu. Ya. Ha. Nyungkek nyo kanduang jo ibu awak, atau nyo saayah jo ibu awak, atau nyo saibu jo ibu awak. Ha, tu nyo mahram awak tu. Tu bibi-bibi awak dari bibi pihak ibu. Pihak ibu. Ha, nan kaampek tadi bibi pihak ayah. Ha, bibi. Nan kalimo, ko nan kalimo. Ya, kini ko nan kalimo kini ko. Nan kalimo, ha. Bibi pihak ibu ko, nan saudari ibu ko. Nyo jan biko, bitu bako ambo sabuikan harus kanduang, saayah, saibu. Ya. Ya. Nyo nan sarumah gadang, nan sasuku tu ndak masuak tu. Ndak masuak dah, ya. Ha. Ya, ya. Ndak mahram itu doh. Ya, betul. Jadi, ko pangikatnyo ko. Ya. Ha, jadi ado pambateh. Itu ndak mahram lai. Ndak. Ha. Itu. Itu lah. Nah, iyo, nah, tu. Bararu, limo. Limo. Ya. Kemudian yang kaanam, wa banatul akhi. Saudara. Yaitu anak perempuan saudara laki-laki. Misalnyo, ya, Sutan ko. Yo. Punyo dunsanak laki-laki, uda Sutan. Yo, uda ambo. Uda ko baik uda kanduang, atau uda saayah, atau uda saibu. Nah, nan uda ko punyo anak gadih. Yo. Rancak, solehah, kayo, terhormat. Sado, Buya. Sadonyo lengkap. Ya, awak lengkap-lengkap ndak ado. Yo. Nah, katuju lo dek Sutan. Ah, tu ndak buliah tu. Ah, kalau niko ndak buliah doh, Buya, ndak buliah doh. Itu anak saudari. Sutan ka manikahinyo ndak buliah doh. Yo. Kanakan mah ya, Buya. Ah, kalau kecek urang kini anak, kalau bahaso awak urang Minang mah. Ah, ndak. Anak, ah, itu yo ndak buliah. Anak adiak abang awak, eh, anak kakak awak. Nan penting saudara awak tu kanduang atau saayah saibu, atau saayah sajo, atau saibu sajo. Iyo, batua. Ha. Jadi, inyo ndak buliah dinikahi, karano inyo anak perempuan saudara awak. Iyo, iyo. Ha, saudara kanduang kah, atau saayah kah, atau saibu kah? Iyo. Nah, lah anam ko, ah. Ya. Anam. Kemudian yang katujuah, wa banatul ukht. Anak perempuan saudari perempuan kita. Sutan misalnyo punyo kakak, uni, uni ko, ah. Uni, uni. Ah, mbak kalau urang Jawa mangecek tu, ah. Ah, uni di ambo. Teteh kecek urang Sunda. Iyo. Ah. Anak, ya. Uni di ambo baranak, padusi. Ah, padusi. Ambo adiak uni ambo. Ya. Ambo nikahi lah. Sutan jo uni Sutan ko kanduang ko, atau saayah, atau saibu. Ah, ndak buliah manikahi anak inyo. Oh. Iyo. Nan Sutannyo ko ndak buliah ko, iyo, ah. Nan ambo tu duduak dulu. Iyo. Nah, tu ndak buliah manikahi anak perempuan saudari. Ya. Dengan tigo kriteria tadi. Salah satu dari tigo kriteria. Kanduang, saayah, saibu. Saayah atau saibu. Nah, saayah atau saibu. Nah, Iyo. Ndak masuak nan sarumah gadang ko doh. Iyo, jan pokok masuak-masuak pulo. Iyo. Iyo. Jadi kaidahnyo lah ado dalam agamo ko. Iyo. Nah, sekarang kini ko ha, nan takah kecek Sutan tadi, anak jo anak kan gitu. Kini anak jo anak, misalnyo Sutan katuju anak adiak urang ayah Sutan. Ayah Sutan badunsanak misalnyo, laki-laki pulo dunsanaknyo. Iyo. Nan adiak ayah Sutan ko punyo anak. Pak etek ambo lah tibonyo. Pak etek lah tibonyo tu ah. Pak etek Sutan ko, nyo saudara kanduang atau saayah atau saibu jo ayah? Sakanduang jo ayah ambo. Sakanduang. Ha, tu nyo tigo tu lo malah. Jadi, pak etek. Nah, anaknyo tadi, jo Sutan apo namonyo tu? Anak paman. Iyo, anak paman. Anak saudara ayah. Masuak ndak dalam ko, ayat ko? Ndak ado tadi. Ndak ado. Ndak masuak. Nan ndak buliahnyo bitu. Kalau takah tadi tu ah, Sutan tu ado udanyo, udanyo punyo anak padusi, Sutan nak iyo lo anak padusi ko untuak inyo, untuak Sutan. Ah, itu ndak buliah. Itu ndak buliah tu ah. Tapi misalnyo Sutan punyo anak, uda Sutan punyo anak, uda Sutan anaknyo laki-laki, Sutan punyo anak padusi. Ah, anak uda Sutan jo anak Sutan tu buliah. Kecek mamak ambo tu saudara, Buya. Ah, indak. Kan ciek jo rumpun. Ha, sakakeknyo mah. Nyo lah babeda ayahnyo, lah babeda ibunyo. Ha. Nah, ndak ado hubungan, kalau ka kakek ndak masuak lai doh. Nyo di ayah jo ibu tu pedomannyo. Nah. Singgo sinan ayah jo ibunyo. Iyo. Nah, kini kan lah babeda ayahnyo, Sutan ayah. Anak Lain lo ayah ambo. Ya, anak Sutan, ayah Sutan ayahnyo ko. Nan anak uda Sutan lain lo ayahnyo, lah lain kan? Iyo. Ha, ndak ado lai tu doh. Ibunyo se lah pastilah babeda lo tu. Iyo, iyo. Ha, jadi anak paman, ya, atau anak bibi itu bukan mahram. Indak mahram dari agamo awak. Menurut pencipta awak. Ha. Ya. Ha. Kalau menurut adek tu dunsanak dakek mah. Nah. Iyo, ciek rumah gadang. Iyo. Iyo. Jadi, masalah pernikahan iko kan syariat Allah. Iyo. Mako awak atur, awak pakai lo aturan Allah Subhanahu Wa Taala. Jan dicampur adukan. Sabab beko, cubo awak marenung sabanta. Awak kalau mati, kalau ado urang mati, a nan awak sabuik? La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, tu artinyo apo? Sesungguhnya kami ini hanyalah milik Allah. Kembali kepada Allah. Dan sesungguhnya kami pasti kembali kepada Allah. Nah, kalau awak maningga, nan ka mahisab awak sia? Allah. Allah. Indak nenek moyang awak doh ko ah. Iyo. Ko bukan maanggap remeh nenek moyang, indak. Kalau awak berhadapan dengan aturan agamo jo aturan adat nan babeda, awak wajib mengikuti agamo. Ya. Kalau di Sutan nan baraja di sekolah, Buya. Yo, ado angku-angku datuak di buku bam nan Sutan baco. Adat ko basandi sarak. Sarak basandi jo Kitabullah. Sarak mangato, adat mamakai. Mangkonyo itu nan ambo pulangkan ka mamak ambo. Kalau itu suai bana. Harusnyo a nan kecek sarak, itu nan kecek adat ndaknyo. Ah, kan itu adat Minang, Buya. Jadi, jan tabaliak. Adat mangato, syarat mamakai, kan tabaliak. Iyo. Ha, nyo syarat, kalau iyo adat ko basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, ah, ko nyo tadi. Nan Al-Maidah ayat 20, An-Nisa ayat 23 tadi. 23. Ha, jadi memang iko banyak juo urang nan manyambunyikan iko, sehinggo masyarakat awak ko tetap mengharamkan sesuatu yang halal, yang dihalalkan oleh Allah. Ha, tu. Tapi tantu ndak kambang-kambang. Jadi, contoh, ndak, lai kambang tu. Ndak ado carito ndak kambangnyo tu. Bekonyo kan taruih kambang tu. Nan kambang tu contoh kan nan paliang apo? Malah, namonyo, kalau ayahnyo lah ndak kanduang, indak saayah, indak saibu, tapi nyo sagarih gitu, sapupuan gitu. Ya. Ha, tu cubo wak cermati pernikahan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu dan Fatimah binti Muhammad radhiyallahu anha. Ha, kini bitu, cubolah awak pikia. Ya. Iko mambahas duo sisi ko. Ya. Partamo soal tadi, kemudian soal urang sasuku. Fatimah jo Ali ko ciek sukunyo ko. Ha, caliak. Ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu namonyo Abdullah. Ayah Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu namonyo Abu Thalib. Thalib. Nah, Abu Thalib jo Abdullah ko baradiak kakak kanduang kalau ndak salah. Ha? Baradiak kakak. Ha. Ciek ayahnyo. Ya. Ha, adiak kakak. Ayahnyo sia? Ayahnyo Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Ha. Ha. Nah. Anaknyo Abdullah. Abdullah, anaknyo Abu Thalib nan tuo, Abdullah nan mudo ko. Nah, jadi Abdullah, ya, jo Abu Thalib itu baradiak kakak. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jo Ali bin Abi Thalib ko sepupu kalau namonyo ko. Ha. Kini istri Ali bin Abi Thalib ko sia? Anak Nabi. Anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyo kan lah ko ayah Ali jo Nabi ko kan garih adiak kakak ko namonyo ko. Ya. Ya. Ha. Tapi pertamo inyo ndak kanduang. Ndak ado hubungan ayah ibu doh. Kemudian nyo ndak lo sa-ayah doh. Indak pulo saibu doh. Makonyo Ali buliah manikahi anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak udanyo lah tibo dek tu lah. Iya. Ha? Tapi udanyo ko indak kanduang, indak Indak sarayah, indak lo samandeh. Ha. Dan Ali jo Fatimah ko ciek sukunyo, urang Quraisy. Ya. Basanda ka kakeknyo, Mak, ya? Ya, Bani Abdul Muttalib, Bani Hashim. Ndak ado yang mengharamkannyo, makonyo nyo buliah manikah. Nan manikahan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayang. Ha, di ma awak ka malatakkan adat awak ko, kalau apa, ya, yang dilakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam lah mancaliakan bahwa boleh. Nah, seperti tadi itu, ya. Awak, anak awak, jo anak uda awak. Yo. Mereka berdua ndak mahram. Tapi anak uda awak padusi misalnyo, awak ka inyo mahram. Yo. Nan anak awak ka anaknyo ko ndak mahram. Yo. Ah, baitu. Jadi, nyo jan salah alamat awak manempatkan mahram ko. Kan itulah, Buya. Di adat awak ko, itu nan tacaliak dek Sutan, Buya. Indak tantu mahram ko doh, Buya. Ah, makonyo karano awak ko ndak diaja sabananyo. Dan banyaknyo urang yang manyambunyikan ilmu ko karano takuik urang berang. Ya, padahal kalau awak manyambunyikan ilmu ko, Sutan, urang nan tahu, apalagi nyo dai, nyo ustad, nyo mubalig, nyo ulama, nyo sambunyikan kebenaran ko karano takuik manusia, diancam dengan laknat Allah. Masya Allah. Ha. Takah dalam surah Al-Baqarah ayat 159. "Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyannahu linnasi fil kitabi, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun." Ha, tu barek ayat ko, tangguang jawab urang nan barilmu ko kalau menyembunyikan sementara masyarakat butuh dijelaskan. Ha? Iya. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang Kami turunkan berupa keterangan-keterangan yang nyata dan petunjuk setelah Kami jelaskan kepada manusia dalam Alkitab, Al-Quran. Ya. Maka mereka itulah orang-orang yang dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh segala yang melaknat. Ko barek ko Allah melaknat. Ya. Bahkan Allah libatkan makhluk yang lain melaknat dia. Kenapa? Nyo mendiamkan kebenaran ko, nyo sembunyikan kebenaran, akhirnyo banyak urang terjerumus dalam doso. Iyo, nan patuik indak halal, indak haram, nyo haramkan. Ya. Mengharamkan suatu yang dihalalkan Allah ko doso gadang ko. Masya Allah. Ha, dosonyo gadang. Ya. Makonyo urang Nasrani, ketika Adi bin Hatim mangatoan, "Ya Rasulullah, kami indak manyambah pendeta-pendeta." Dikecek dek Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. "Bukankah kalian kalau mereka mengharamkan sesuatu yang Allah halalkan, kalian haramkan? Bukankah kalian kalau mereka pendeta itu menghalalkan sesuatu yang Allah haramkan, kalian halalkan?" Ya, itulah ibadah kepadanya. Mematuhi selain Allah dalam halal haram berarti beribadah kepada selain Allah. Mako ko bahayo, ko mematuhi selain Allah dalam masalah halal haram, termasuk dalam masalah nikah. Ha, iko merusak tauhid awak. Minta maoh Sutan, Buya. Tasalah dek awak kok bitu tu, Buya. Yo, kalau salah tu tangguang jawab awak mamelok basamo Sutan. Ha, ndak mancacek-cacek awak doh, tapi yo awak harus mamelok. Karano adat awak sandiri nan mangatoan adat basandi syarak. Adat basandi syarak, Syarak sandi Kitabullah. Ha. Syarak mangato, adat mamakai. Iyo. Itulah harus, lah takah itu mah. Lah ado garihnyo dek syarak. Ah, adat mamaek se lai. Iyo. Ah, jan kalua dari garih. Iyo, ambo kan itulah, Buya. Dek iko kan mamak ambo nan tatuo. Tantu itam putiahnyo di liau. Ah, mangkonyo ambo ajak liau untuak baiyo-iyo, Buya. Ah, iyo. Tantu ndak ka mungkin jo sia ambo ka baiyo, kok ndak jo mamak ambo. Iyo, batua, batua. Ah, cuman dek mamak ambo, yo nan tadi, yo adek ko juo nan liau pasti tagang, kan. Iyo, nan tadi. Nah, kini ko kan lah jaleh ko, ah. Ah, tu, insya Allah kan lah paham tu. Ah, tamasuak ciek lai ko, ko di ambo tambah sajo saketek ko, ah. Iyo, iyo. Tamasuak soal nikah sasuku. Iyo, batua, Buya. Ah, ba kiro-kiro ko. Ko ado jo kawan Sutan ndak ka baralek ko. Ah, katonyo, ah, inyo sadang masalah jo, Buya. Ah, baa ko masalah? Iyo, ruponyo nan padusi ambo ko sasuku jo ambo. Caniago sukunyo, ceknyo kan. Tu. Ah, jadi, nan inyo Caniago lo. Ah, kecek keluarganyo ndak buliah nikah. Ang sadatuak ang ko. Ah, sapa iyo ang, ah. Ah, jadi, lah paniang lo kawan ambo ko, Buya. Cubo bayang dek Sutan lah. Ali jo Fatimah. Ya, baliak ka situ. Dakek hubungannyo tu. Apo lai ko? Labiah lo lai kalau kini awak nan sasuku, kadang lah antah kama-kama kaiknyo lah, iyo lah, bapuluah-puluah baru manyambuang. Iyo, nah, batua, batua. Ha? Ha, jadi, biko ah, makonyo awak kambali ka agamo tadi. Ya. Soal sasuku ko ambo dapek carito dari urang-urang tuo. Ya. Baa kok dahulu diharamkan sasuku. Yo, nah, yo, jadi ado latar belakangnyo. Ya. Latar belakangnyo tu justru syariat. Oh, syariat, Buya? Ah, makonyo awak harus tahu sejarah. Yo, yo, yo. Cuma sayangnyo, carito ko, ya, banyak disimpan oleh urang. Dek nan tuo-tuo. Iyo, iyo. Ha. Ah, karano lah payah manyampaiannyo. Yo. Ah. Jadi masalah baa kok dahulu niniak mamak awak ko mangharamkan sasuku itu bukan karano alasan adat, tapi karano alasan agamo. Ah, di ma lataknyo, ya? Alun nak masuak dek Sutan tu, Buya. Iyo. Alah makan Sutan tu. Alah tadi, Buya. Iyo, kan tu kok alun makan ndak talok lo Sutan narimo kan, iko tu. Iyo, iyo. Ayo. Diamankan dulu. Iyo, iyo. Buliah nak jaleh pulo di mamak ambo jo ambo bagai tu, Buya. Iyo, baru danga kawan gitu. Iyo, jadi, manuruik urang-urang gaek-gaek awak ko, termasuk mungkin sebagian datuak kan. Dulu itu, urang sasuku tu kan saonggok-saonggok di nagari tu. Misalnyo bagian siko ko hanyo urang suku A, suku B. Nah, urang dulu rumah ko, nan awak tahu di kampuang-kampuang dulu, rumah tu sebelum subuah lah bukak, beko malam ka lalok se kunci pintu, nak. Nah, kemudian banyak dunsanak, banyak tetangga. Rumah ndak lo ado paga dulu doh. Ha, urang masuak se nyo. Ha. Karano ndak ado pangana buruak-buruak untuak mancilok, untuak iko itu. Nah, mande-mande nan punyo anak bayi. Ha, baanak bayi dulu, nyo kan balalokan di buaian tu, ha. Buek dari tali tu, dari kain panjang tu, ha. Ha, tu. Nah, kamar mandi dulu ado dulu deh. Urang kama pai mandi, ka tang aia tu buek ka pincuran. Ah, pincuran. Mancuci baju kama urang pai? Iyo, sinan juo. Ah, ka tang aia. Nah, anak lalok nan mande ko, baju lah banyak kumuah, pai mancuci sabanta ka tang aia. Siapo tahu anak lai lalok jo sampai pulang. Nah, takah-takah itulah kajadian, ado nan ka lapau, ado nan ka balai tu, ah. Anak ko jago manangih, tadanga dek dunsanak, tadanga dek tetangga. Eh, anak si Fulanah nangih, inyo di pasa, inyo di batang aia. Inyo naiaklah, kironyo anak ko ditak, disusuanlah dek tetangga, disusuanlah dek dunsanak nan sarumah gadang iko. Nah, urang awak ndak samo dek urang Arab. Kalau urang awak kan ndak bacatat sia nan basusuan. Iyo, iyo, iyo. Akhirnyo banyak dunsanak sapasusuan dalam sasuku tu. Satu lokasi tadi. Yo, karano situasi yang mambuek takah itu. Nah, dek banyaknyo dunsanak sapasusuan, nah, niniak mamak ko lah ragu, sia se nan ndak sapasusuan, sia nan sapasusuan. Makonyo dilarang manikah karano syubhat. Oh. Karano lah ndak jaleh nan sapasusuan dek nan indak. Beko jan salah. Mako dilarang manikah sasuku karano banyak dunsanak nan sapasusuan. Dan sapasusuan ko kan aturan agamo. Yo, syariat tu ah. Urang sapasusuan ndak buliah nikah. Yo. Nah, nyo tu. Nah, dek itulah makonyo dek niniak mamak dilarang manikah sasuku. Ha. Gara-gara itu mah ya, sampai kini kambang jadi ndak buliah dah, ya. Nah, cuma kemudian, wah, generasi ko lah berlanjut sekian lapis generasi, nan sebab iko ko ndak dicarito. Ndak carito. Itu, itu, itu. Jadi, iko lah ruponyo di adat Minang mako ndak buliah nikah sasuku. Ah, tu ah. Nah, iko ado kaidahnyo ko, bako kini halal nikah sasuku. Ado kaidah usul fikihnyo tu, al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman, kata para ulama kita. Suatu hukum atau hukum itu, dia beredar bersama dengan penyebabnya atau illahnya. Ada atau tidak ada. Kalau ada sebabnya, maka ada hukumnya. Kalau ndak ada sebabnya, maka hilang hukumnya. Ah, itu mukasuiknyo. Jadi, misalnyo, haramnyo karano ado penyebabnyo itu sapasusuan. Sapasusuan tadi. Ah, kini nan penyebab sapasusuan urang sasuku ndak ado doh. Kini mah urang, mana jarang bana kini urang nan jadi dunsanak sapasusuan. Ah, sajauah iko, Sutan, ah, baru duo, ko lah bara baleh tahun ambo di kampuang ko, dari 2006, 2004 ambo pulang dari Jakarta ko. Sampai kini baru duo nan ambo tahu nan sapasusuan barunyo ko. Di tampek Buya? Ndak, di Solok ko lah, di Solok ko. Ha, tu ah. Dek saking langkanyo urang dunsanak sapasusuan. Yo. Jadi, karano penyebab haramnyo menikah dengan urang sasuku, yaitu sapasusuan ko alah hilang, mako hilang pula haramnya. Yo. Ha, itu mukasuik kaidah tadi. Jaleh dek Sutan mah, Buya, kalau cuitu jaleh. Tapi nan kecek mamak ambo ndak cuitu tadi caritonyo doh. Iyo. Banyak, banyak masalah. Dari larang tadi tu. Iyo, dia kan itu. Nyo bakecek urang juo mah, Buya. Ya. Ilmu kaponakan ko kan turun dari mamak. Ah, mamak ko, bakecek Buya tadi rupo lah disuruakan pulo ilmu ko. Nyo baitu mah. Kalau sesuatu ko lah berjalan sekian lamonyo, nyo biasonyo nan aslinyo lah ndak tahu awak lai doh. Ambo ya, ya, samo gitu ah. Kalau suatu lah ndak diajan, ndak dijelaskan, bekonyo hilang hakikat aslinyo tu. Karano urang generasi sasudahnyo ko mangiro-ngiro lai. Ah, kecek mamak, "Wah, haram nikah sasuku lah." Iyo. Padahal nyo ado sababnyo. Ado sababnyo. Nah, harusnyo sabab itu diagiah tahu. Baa kok kami haramkan nikah sasuku? Karano dahulu tu banyak dunsanak sapasusuan dalam sasuku tu. Iyo. Mako, supayo tahindar, jan sampai tajadi manikah jo dunsanak sapasusuan. Dan hukum ko, hukum agamo ko. Ya, agamo tadi hukumnyo. Dilarang manikah sasuku. Kini, nan dunsanak sapasusuan ko lah buliah kato langka. Apo lai nyo sasuku, nyin 100 kilo kampuangnyo dari kampuang awak. Ndak basuo nyo sasuku samo. Kok dicontoh ajo lah, Buya. Nan surang di Bukittinggi, nan surang di Pasisia. Ha, tu ah, bara jauah tu. Ah, bara ka jauahnyo. Kalau itu lo dibahas sasuku, Fatimah jo Ali tu sasuku tu. Ah, kok kalau di situ lah tatangkok di Sutan, Buya. Ah, cuman kan iko masalah deh, Buya. Kan iko jo nan dipatahankan di mamak ambo ko ah. Ya. Ndak, memang tak ado urang lain lai. Ya. Ah, memang tak ado urang lain lai. Manga kok itu jo nan anu, ha, kan tu. Itu yo ndak buliah tu doh. Karano kalau itu tu untuk menghalangi syariat, yo ndak buliah tu. Artinyo mukasuiknyo ndak buliah awak kecek antah ka itu doh. Kalau nyo memang itu nionyo dan halal menurut agamo awak, ndak ado masalah. Ah, tu. Tu. Lah lapang ati Sutan, Buya. Ah, tu. Jadi, daripado nan Sutan suko iko lapeh ka urang, ah, bialah Sutan. Jadi, Buya jadi saksi bisuak, ah. Ah, jadi lah lapang ati Sutan ko, Buya. Jadi, untuang-untuang, dunsanak-dunsanak Sutan, kok kawan-kawan Sutan nan di lua, kok ado lo nan kasus co Sutan kini ko, ah, jan takuik lo lai. Iya, iya. Nah, nan yo, mudah-mudahan mamak ambo kan ndak surang ko lo doh, Buya. Ah, untuang-untuang mamak ambo nan di rantau, mandanga lah kaji Buya ko ndaknyo. Jadi, yo adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah ko, yo sabana langkang dek urang Minang ko. Ah, batua, batua. Nah, tapi jan awak dek adat Minang, tapi tasalah mangamalkan. Nah, itu tugas awak tu. Nah, ya, tugas Buya lah, tugas, ya, tugas awak basamo lah. Oh, gitu. Ya, awak sampaikan, ya. Dan semoga Allah memberi kaum awak ko hidayah. Amin, ya, sabana sesuai adat basandi syarak tadi, syarak basandi Kitabullah tadi tu. Iya. Ya. Jadi, kan lah batamu dek Mamak tu ah. Kini ko awak di muko Buya bana ko mah, Mak. Ha, dan alhamdulillah Buya tadi baiak nikah baradiak kakak ayah ambo tadi, lah dicaliak pedomannyo di Al-Quran, dek Buya ndak batamu doh, Mak. Ado tujuah nan baliau sabuikan tadi, ndak masuak tu doh. Ndak masuak tu doh. Ha, lah sanang ati Sutan. Nan kaduo, kok nikah sasuku pun bagai, lah baliau bahas juo tadi. Kalau ado sebabnyo, ado hukumnyo. Ado hukumnyo. Kalau ilang sebabnyo, ilang hukumnyo. Ha, kembali ke hukum asalnyo. Iyo. Ha, itu. Jadi tarakhir mintak Sutan yo baitu tu nyo lai, Buya. Mamak ambo ko magiah, namonyo, jalan paluruih lah dek keluarga ambo gitu, Buya. Yo, sebenarnyo sadonyo, Sutan, awak, beliau ko, gai, dan yang lain-lain, orang-orang Minang, kaum muslimin lah, ya. Jan sampai tabaliak awak menyikapi. Karena iko hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo, awak ko pasti kembali pada Allah. Nah, ado sikap tabaliak nan ambo paratikan. Kalau ado urang sasuku manikah, nyo dikucilkan dari kampuangnyo, gai. Kadang kok kabaliak nyo harus bayia sakian ratuih juta, gai. Ko ado dapek kaba ambo ko, ah. Padahal nikahnyo sah ko, secara agamo. Ah, baa kok urang ko yang diambek gitu, ah. Padahal halal pernikahannyo ko. Nah, itu salah satu. Tapi urang bazina bapadian se ko, ah. Ko mah mangecek Sutan, sadiah awak dinyo ko, ah. Iyo, batua, batua, Buya. Bahkan malenggang se nyo di kampuang tu bagitu, ah. Nah, aman se. Aman se. Iko nan salah awak. Harusnyo awak bagak lo. Awak bagak mamberang nan urang salah ko. Ya, mahukumnyo. Nah, urang nan bana jan diberangan. Iyo, iyo. Ko tabaliak, ya? Ndak tabaliak kaji ko, ko. Kalau lah takah itu, awak lah maundang murka Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo. Ya, kalau Sutan badoa sajo nyo lai, Buya, mudah-mudahan kaji nan Buya sampaian ko tadanga dek mamak-mamak ambo, tadanga dek masarakaik kito ko, Buya. Amin. Jadi, kok nyampang tasalah awak salamo iko, ambo tadanga kecek adat awak juo, Buya. Kok tasasek awak di ujuang jalan, baliak ka pangka jalan. Batua, batua. Tadi baa caritonyo mangko diharamkan kawin sasuku di Minang, itulah pangka sababnyo tadi, ya. Ya, betul. Dan Buya lah manjalehan pulo bahwa hukum itu adonyo katiko ado asbabnyo. Ya. Nah, kini asbabnyo tu ndak ado lai, mako tantu hukumnyo ilang juo. Ah, betul. Nah, jadi kalah samo jaleh, Buya. Deh, acok-acok juo lah Buya agiah panarangan mamak ambo ko, Buya. Jadi kok datanglah ka rumah gadang kami, bagai agiah-agiah juo lah pencerahan agamo ko. Yo, kalau indak tu salah taruih juo awak, Buya. Ha, nan jaleh ko bisuak maningga mamak ambo ko, tu ambo lo jadi datuak lai. Ha, tantulah ilmu nan salah ko pulo nan tanun, sampai lo ka nan bawah-bawah ambo. Itulah jadi tugas awak untuak maluruihan tu. Makonyo awak ko wajib baraja ilmu agamo. Iyo, batua. Ya, inyo padoman iduik awak. Iyo. Makasih banyak, Buya. Samo-samo, samo-samo, Ustaz. Lah sanang ati Sutan, Buya. Iyo, iyo. Iko, yo, Sutan yo basyukur bana, Mamak dan Mak, untuang-untuang lai lo tabukak kaji dek Buya tadi, yo. Alah, makasih. Insyaallah, iyolah, Buya. Insyaallah. Alhamdulillah. Itu Buya manuntun. Iyolah, makasih banyak. Makasih, Buya. Iyo, samo-samo. Iyolah. Iyolah, samo ambo pai lu leh. Iyolah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Min, Min, Min. Oh, itu.